«Юрганлысь творческӧй котыр» пасйисны республикаса национальнӧй политика министерствосянь аттьӧалана гижӧдӧн. Торйӧн кӧ, Юрий Алексеевич Спиридоновлӧн чужӧмсянь 85 во тыриг кежлӧ дасьтісны отсасьӧмысь. Сідз, менам уджъёрт Татьяна Полуэктова сёрнитіс республикаса медводдза юралысьлӧн уджъёртъяскӧд. Юрий Спиридонов босьтчис веськӧдлыны миян регионӧн медся сьӧкыд кадӧ, но йӧзыс ӧні на казьтылӧны сійӧс бур кывйӧн. Торйӧн нин асшӧр уджалысь, муниципалитетӧн веськӧдлысь да общественникъяс. Унаӧс сійӧ туйдӧдіс шедӧдны олӧмын гырысь вермӧмъяс. Таких людей, как Спиридонов, было, знаете, полтора человека на миллион. Когда российская государственность, она только-только-только-только формировалась, становилась на ноги. И вот Спиридонов один из немногих вот тех руководителей, который понял, что многое зависит от него, лично от него. Если он не потянет эту республику, никто этого лучше не сделает. Вот он исходил из этого, людей подбирал по этому принципу и доверял им. Чем Спиридонов сейчас вот и запомнился. К нему можно по-разному относиться. Можно его любить, можно не любить. Хотя он всегда в таких случаях говорил, это тоже Спиридонов: «А не надо меня любить. Я вам не 10-рублёвая купюра, чтобы всем нравиться». Регионса национальнӧй политика министр Роман Носков нӧшта ошкис миян каналнымӧс коми культура видзӧмысь. Мы знаем, что сегодня значительная часть контента телеканала выходит на коми языке. Кызвын уджтассӧ «Юрган» дасьтӧ коми кывйӧн, и ми телеканалкӧд ӧтув збыльмӧдам уна сикас уджтас. Налӧн шӧр могыс — видзны да сӧвмӧдны вужвойтырлысь кыв. Ыджыд аттьӧ тіянлы тайӧ уджсьыс. Содтам, талун «Юрган» дасьтӧ коми кывъя 11 уджтас. А национальнӧй дирекцияын зільысьяс унаӧн шедӧдлісны гырысь вермӧмъяс страна да войтыркостса конкурсъясын.